Inna ismk iḥtajjan s lɛfu ugellid meqqurn Muḥammad Ubrahim. Iga g udra d uray. Muḥammad Ubrahim iga g udra d uray. Illan ɣis iksawan ad as iɛfu lbari. Ktab ar t ttaraɣ, smnaɣ as tabrati, as ttazneɣ ɣ lḥin, angiɣ as nngisi. Ttawḥid ma s t igan, as riɣ ad t id iniɣ. Ttawḥid ma s t igan, as riɣ ad t id iniɣ. Awn igis awsi gis, awad ammin gawins. La ilaha illa Allah, annattan ay gani. Ttawḥid ay imuslimen, nettat ad izwarn. Ɣ tannalin tafakki, ibid lislam izgan-it. Ttawḥid nettat ay igan tasarut n lǧenti. Wanna t innan yattwal ɣ ddunit ad hatinna. Inna ureqqas n Ṛebbi ɣ wanni ikcem s lǧenti. Ttawḥid lmeɛna nsent, as riɣ ad t id nniɣ. Ṛebbi ur iṭṭaf wis sin, han waḥdut ay gayi. Awal kullu iga wins, ɣ wakal ula igenwan. Ṛebbi a gisn isawaln, ɣikd ay ra kad gani. Lɛibada tga tins, issan ay afgani. Izd ljenn ula lins, lɛibada f d ilul. Inna-t Ṛebbi ɣ Lqur'an, aywa ttaɛbadat. Han ljenn ula lins, lɛibada gisnay. Ira walli tn ixlqn, ad t ittaɛbad iṭaɛt. Imma larzaq nnun, Ṛebbi han iḍmn-tnay. Kullu ma ixlq Ṛebbi, ixlq dis larzaq ns. Mknna ka ira ginta, Ṛebbi han iqbl-tay. Han ikcmn ɣ ṛṛaḥmt ns, Ṛebbi xan as d ɣikanna. Ar ass nna ɣ immut, fukkun tilli zrinin. Ṛṛḥmt n Ṛebbi ɣ lixṛt, tin umumn ad gantay. Yan iṣbṛn rad as sul ixallas Ṛebbi ṣṣbṛ nsay. Lḥaṣil ay imuslimen, ksat yin gratun d Ṛebbi. Issan at ma f kun ixlq, aywa ttḍalabat-iy. Lfatḥa ɣ tillas n ɣiḍ, aywa nkr ḍalbat-iy. Igat nrja ɣ Ṛebbi, larzaq ra kun ad ruḥn. Ar ɣilli ɣ ad tilim, Ṛebbi han iḍmn-tnay. A gik ur gin lhemm, ḥmdt tckrt lbari. Amumen iṭaɛn Ṛebbi, ur sar iẓri lahwali. Ddunit ula ɣ lixṛt, inna kan ithenna. Inna ureqqas n Ṛebbi, wawal lliɣ d isawla, han am umn iga nita, ma ɣ itɛjab yani. Limurat nns ttan mknna ka gant-i, ifrḥ sis, ickr sis, iga bdda ɛla xir. Iɣ iga lxir ickr, han lajr illa dars. Iɣ iga ttaɣ iṣbr, han lajr illa dars. Limurat umumna, han ɣikanna d gant-i. Iga tn kullu ɣ ufus n Ṛebbi tnna.